Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ثلاثة أشياء إذا ذهبت لا تعود. الكلمة إذا خرجت، والزمن إذا مضى، والثقة إذا ضاعت. وبعد. Alhamdulillah. Acá gorír Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor murobbi ól, dustó ahbab ól, beggín bála asón. Aró zedún bái edde hañsé añár boyan foóñsir beggín bála asó bóli acá gorír. Allah beggínore bála rakók, bála rakíballa hás gorí dua gorír. Aññí ze uggúa bídiyo gorír, eçé ekkán dóla gorí leká asé de yá, dóla gorí ekkán zaga asé de yá, modde tinnán leká asé yá. E tinnán hotá hoiyé, e tinnán cúnar fani diyóre lekíyore sínar modde yad raká foré de, yad rakíyore amól gorá foré de, éilla kimoti hotá. Ze hotágin Kuran hadísor modde asé de, ér bútore ki ki hoiyé? Hoóde, ثلاثة أشياء، ثلاثة أشياء إذا ذهبت لا تعود. Tinnán ciz asé de, ze cizín zagói de óile, cizín amottú louthi no aiyé. Tinnán ciz endilla asé, ziín giyégói de óile tuáñttún íin amottú no aibó. Tuñí miliyón miliyón, lak lak thiañ hóros gorí faribá, kurul kurul thiañ hóros gorí faribá, tuñí ciz íinore aní no faribá. Ehón hotá edde uzur, éilla ciz hín ki, ze tinnán ciz zailói miliyón miliyón thiañ di baade yó aní no fara hoódde jinis hín ki? Hoóde ek lombor modde, الكلمة إذا خرجت. Ek lombor modde hotá. Hoóde ze hotá añárar zubanottú bair ói zagói. Añárar zubanottú ze hotá bair ói zagói, hotá yían bála hotá óile ók, hotá yían hóraf hotá óile ók, zubanottú bair ói giyói de óile tuñí yíanoré ar zubanor modde golai no faribá. Zubanor modde amottú aníyore yían feçor modde rakí no faribá. Yían nili giyói de, yían nili giyói, yían rakí no faribá. Ot faine ze hotá. Yían nilla táibo de ar bútore golai no faribá, tuáñre ki aní no faribá ar. Louthaiyóre aní no faribá. Toi ítalla añárar akaber ókkole formadde, tuáñr zubanottú ekkán hotá hoité tuñí 5 minit báfo. Hotá yíanoré, há, hotá gán hoóidde yíanor duara ki añálla faida óibo náki ar ekzonolla faida óibo? Náki añálla nuksan óibo náki ar ekzonolla nuksan óibo? Náki dinor etobare faida óibo náki dinor etobare nuksan óibo? Íinoré báfiyóre ki goró, hotáre hoó. Ot faine de hotá. Hé hísafe hás goríyoré añára fottí ekkán hotáre hoité báfiyóre hoiyúm. Kiyá hotár duara maincór dil zohóm gorít fare. Dil zohóm ói zagói de óile dil yíanoré amottú zura di no fare, báñgi zailói. Dor haça, surir haça buzí zagói, hotár haça no buzé. Ítalla hás goríyoré Allah tabaraka wa taala aññí onoráre nizor zubanoré hefazot gorí, zururotan ziyót mata fore, hoó fore, duiyór hoiyúm, ziyót mata no fore, emma no hoiyúm. Allah añáráre e mutabek amol gorít faribálla toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin. Dui lomborot, والزمن إذا مضى. Cómo wokto, ziyán tuáñttú zargói, añáttu zargói, giyégói, ciz híanoré amottú aní no faribá. Dóro, aziya óilde ki bar? Aziya óilde bicíbbar. Aziya bicíbbar ibá de añáráttu giyói de óile, haliya cúkkubar, cúkkubar din aiyóre añára zodi lak lak thiañ hóros goilleyó, bicíbbar zibá giyói ibáre ainto saidde óile aní no faijjúm. Milet uggúa, gónta uggúa zargói de ibáre ainto sailé aní no faijjúm. Toi ítalla hás goríyoré añára cómoré bicí ki goijjúm, kodor goijjúm, woktóre bicí kodor goijjúm. Ahérotor toiyari goríballá, ahérotor kéti goríballá, ahérotot faida ódde éilla ham goríballai, hás gorí añára cómore bicí ki goijjúm, kodor goijjúm. Hás goríyoré zikir, Kuran telawot, ebadot, iínor mazé añára nizor cómore ki goijjúm, haçaiyúm. Ham gorí de okto íba baade eri. Ham gorí de oktor mazé yó zikir gorít fare, Kuran telawot gorít fare, nomás forí no faribó de eri. Ot fai no za hotá. Te añára zettór mazé duniyar mazé nizor zubanoré zikir loiyóre torutaza rakíyum, nizor gaaré Allar ebadot loiyóre rakíyum, Allah añáráre duniyar cánti ahérator kamiyabi dan goríbou. Ot fai no za hotá. Añárar Buali sáb rahmatulláhi alaihi hoitó bóle, Fotiyar, gura hale no buzé, juan hale no goré, bura hale no fare. Juan hale no buzíyoré, gura hale no buzíyoré añára bála amol no gorí. Juan hale no gorí de, bura hale gorí mire juan hane hotte zon ebadot gorír, en hoiyóre no gorí. Bura hale aigiyói de óile ar no fari. Kiyá ar theng morer, rot morer, saidha otte biyarame sibi dóre, yíanolla no fariyóre. Etolle ahérator toiyari gorá sára añárattú hoborot zagó fore. Itolla añára cóitanor dúkar mazé foriyóre gura hale no buzí no gorí, juan hale no gorír, bura hale goríyum hoi, bura hale aiccé de óile no farir, lasor mazé beamol hoborot zagó foribó. Itolla hás goríyoré ze cómoi añárattú zargói báiyain, bóinain ókkol, cómoi iín hóna moto louthi no aibó ar. Din ókkol zargói de, bosór ókkol zargói de, gónda ókkol zargói de, louthi no aibó. Te louthi no aibó hísafe hás gorí añára cómore ki goríyum, kodor goríyum. Nizor cómore Allar zikir edde fikirot, Kuran telawotot, ebadotor mazé haçaiyum. Cómoi faile mottor bana mobail loiyóre, Facebook, YouTube ekká ekká sai saiyóre, burai ókkol sai saiyóre, sukor azzu mari mariyóre nizor cómore céc no goijjum. Ahérator toiyari gorí goríyoré, ahérator fikir gorí goríyoré nizor cómore haçait faribállai Allah tabaraka wa taala añí onora beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. 3 lombor mazé, والثقة إذا ضاعت. Seka mani óilde etemad, biccác. Biccác ziyán niki asé yían zaya ói zagói de óile, honó báiyottún tuáñr biccác uçí giyói, dóro mesal uggúa maiyafua tuáñr zamaittún tuáñr uore zekkán biccác accíl, tuáñr bútore eén kessú ham lot fagiyé, ziínor dára, yáto eén ekkán hotá tuáñr bútore fagiyé, ziyánor dára tuáñr zamaittún tuáñr uottú biccác uçí giyé goi. Biccác uçí giyé de óile tuñí biccác yían fore zaiyóre házaro kucíc goillé yó tuñí biccác yían ammottú tuáñr kolob, tuáñr cóuharor kolobor mazé foida gorí nofaribá, aní nofaribá louthaiyóre. Ítallai hás gorí añárar maa bóinain zará nizor cóuhar loiyóre nizor háyatore haçaibálla erada goijjó, hítarar sámne 2 lombor hotá nohoibá, misá hotá nohoibá. Yárfore zaiyóre endilla ham nogoríba, zeilla ham gorónor dára tuñí uggúa 2 lombor maiyafua yían sábet ó, tuñí dindar de yían sábet no, bokkar de yían sábet ó, endilla ham nogoríba. Endilla ham goijjó de óile tuáñr cóuharottú tuáñr biccác uçí zaibói. Biccác uçí giyé de óile tuñí yían ar jomai nofaribá. Jomai nofaró de óile tuñí edde íbar dormiyanor mazé ze ekkán niki zindigir moza asé, cánti asé, cíyan notáibo. Ot faine de hotá. Ei hísafe hás gorí añárar maa bóinaindor bútore misá hotá hoó bicí faa za. Cóuhar ókkol loi misá hotá hoó, cóuhar ókkol loi thoói-noói goré. Ei hísafe añára íntu bicí bicí ki goríyum, basiyum. Añárar báiyain ókkole yó hás gorí bouwáin loi, endilla dustó ókkol loiyóre thoói-noói bicí gorí. 2 lombor ham, 2 lombor hotá bicí hoói. Ziyánor dára nizor atfacór maincóttun, dustó ókkolóttun ki uçí zagói, biccác uçí zagói. Biccác yíanor mazé tuñí lak lak thiañ hóssa gorí jomaite sailé ar jomai nofaribá. Ítallai hás goríyoré añára einlla goríyoré soliyum, añárar báibain beggín hoinlla gorí, zeilla gorí solonor dára añáre añár cóuhare kodor goré, biccác goré, añáre endilla baárar maiyafuainde maa bafe biccác goré, eilla morotfua óiye de óile añáre ze honókiye biccác goré, muhábbot goré, é torika loiyóre soliyum. Allah tabaraka wa taala añí onora beggúnore hás goríyore ki hoó de ar ekzonor ze tinnán ciz gelói ar no aibó buli hoór, hotá de, zomana, cómo, biccác, iínore fúniyore amol gorit faribálla Allah onorare